Tawfiq Sardan est notre invité aujourd'hui à Texas Halijitna. Salam alaikum, merci. Est-ce que tu es prêt pour ce test psychologique, un test où on va savoir si tu es quelqu'un d'audacieux, quelqu'un qui aime prendre les risques dans la vie ou que tu es quelqu'un de calme? Est-ce que tu es prêt pour ce test? رانا واجد. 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 اخويا تما انا نهضر بالفرنسي انت تهضر لي ما كاش بالعربيه. مشكل. اخويا خلاص. Alors première question, je te pose en arabe et je pourrais te faire la traduction ensuite. Est-ce que tu as participé déjà, est-ce que شاركت فيما سبق في رياضة خطيرة? Est-ce que tu as participé avant à un sport dangereux? Oui, non, ou bien non, mais ça peut être envisageable pour à l'avenir. Oui, parfois كي يكون صغير شويه الجودو مي ماشي شي حاجة. sur une longue période. Une semaine, 2 semaines après خلاص. ما نحبش. علاش pourquoi t'as arrêté? ما نحبش الجودو ولا لازم يكون عندك لا فورس انا ما عنديش بزاف. Pourtant راك تلعب الفوتبال. Oui, mais c'est pas la même force. Ah ماشي bon? ماشي كيف كيف. Ah, d'accord. Deuxième question, te faire. Combien de fois tu as dépassé le feu rouge, tu as grillé le feu rouge? بزاف. Plusieurs fois, de temps en temps, ou jamais tu as fait ça? Bon, في الجزائر pas beaucoup de fois parce que ما كانش بزاف les feux rouges. Mais في فرنسا quand même ouais, بزاف بزاف. Oh. Quand je suis pressé, je suis à منفرج le feu rouge. France, jamais داروا لك PV. Non, alhamdoulilah, jamais on m'a vu, jamais. تعرف. Ouais. إيه، راك كيما في التيران خفيف. Troisième question, te faire. Est-ce que تخاف الطيارة؟ Oui. شوية de temps en temps هكذا ça dépend ولا ما تخافش كاع؟ Moi, شوية ماشي حاجة كبيرة. شوية نخاف كي كاين les secousses ou les turbulences, sinon normal, alhamdoulilah. ما نقولوا شوية. شوية. قليلا. Quatrième question. Est-ce que تقدر تصوتي باراشوت؟ Oui, peut-être ولا مستحيل؟ jamais. Si, peut-être نقدر تقدر. نسوتي ouais. درتها jamais. Jamais درت ولا مي jamais. تقدر ديرها. نقدر نحب ندير j'ai envie de le faire والله. ما تحب الريسك شوية. Pas n'importe lesquels. Par exemple, si نعوم مع les requins, impossible. ما كاش واحد يدير هذا الريسك. جاب لي ربي. كاين الغاشي يدير كاين الناس يدير هذا non je peux pas. يا خلاص. Cinquième question. Est-ce que تخاف تروح par exemple est-ce que tu as peur de voyager يقولوا في أماكن مجهولة des places mystérieuses حاجة اللي ما تعرفهاش? Est-ce que tu as tendance à avoir peur? Oui. De temps en temps, ça dépend ou là, ça dépend de le contexte ou là non تصدم. Ça dépend وين والله. Parce que عندي des amis qui كاين la guerre في الماستر en Égypte. Malgré كاين la guerre يروحوا en vacances لهيه. أنا impossible نروح كون كاين. Impossible. ولا impossible. Mais هذه تما ما نروحش كون كاين ريسك من. خلينا هذيك سي نوت كيستيون تما اسكو تروح بلاصه وين ما تعرفش زعما نقول لك دوكا توفيق نحكمك من لونطرينمون نقول لك اركب معايا نروحوا هكذاك بيان سور نروح انا تروح. نروح بيان سور ما تخافش نعم ما نخافش ما نقولوا لا سوبوزون هاك خدام كشركه هكا اون سوسيتي و اون اوت سوسيتي تبروبوزي لك 20% سالير 20% سوبيريور اسكو انت تشيك شويه تقول بالك فيه اللوش هاد لا بروبوزيسيون ولا تو فا ريفليشير في هاد لا بروبوزيسيون ولا تقبل بسرعه ليسونسي عطاو لك شويه دوروات زياده تبدل؟ نو جو ريفليشي باسكو سي رانا مليح وين رانا نقعد مي سي باغ اكزومبل كاين بلوس دو بوين بوزيتيف لهي باغ اكزومبل لو كونتكست لا فيل سي جامي بتيتر نشوف ما تفكر بالموضوع مي ا مون افي مون بير يحب نروح ديريكت سي 20%. شكون طون بير؟ بيان سور او لازم عطيته ديريكت بابك تاع شحال خطره تجاوزت لا فيتيس ريغلومونتير في لوطوروت؟ جامي دو لا في طون ان طون تو ديباس ولا بلوزيور فوا هذاك لا ليميتاسيون كاع ما تسمعش بها بون لي فو روج نريسكي مي لا فيتيس ولا ما نحبش انا ما نحبش لا فيتيس جامي ديباسيت سي شويه مي ماشي بزاف 5 كيلومتر 10 ماكسيموم دون سون طون جامي سينون جامي ولا تما تي ان كوندكتور نقولوا ناس ملاح ولا ما نحبش لا فيتيس انا نخاف لا فيتيس ولا والسوق في الجزائر والفت شويه
Ah, c'est un peu difficile parfois, mais maintenant ça fait 3 ans رانا هنا. Donc j'ai l'habitude, نعرف maintenant le طريق, كاين les trous, كاين le klaxon normal. Non, نعرف. الشعب شويه مقلق. حاجه انا ما نفهمش لي فار والله. علاك ما كانش ايكونومي لي فار والله. دير لي فار والله دير لي فار. ما يديروش لي كاين فار. الليل يفو ميت لي فار. يانا ما يديرش لي فار. والله ما يعرفش كلاكسوني. Pourtant, des fois, il dit l'appel de phare, mais il dit les phares. Ah non, mais je ne C'est la seule chose que je ne comprends pas, wallah. 8e question. Est-ce que tu as fait quelque chose, disons, d'audacieux, tu aurais voulu que ça reste secret, mais الناس سمعت بها. تسمى بصراحة non, là, ou là, oui. Est-ce que tu as déjà fait un truc avec ça? Tu aurais aimé que ça reste, disons, secret? Ah, bien sûr, j'ai déjà fait des trucs, j'aimerais, mais malheureusement... Un truc avec un peu les... T'en as eu un peu honte ou un truc? Bien sûr, bzaf. Une fois, mon père à la maison, où نحب نخرج voir ma copine. ونقول bon papa نروح نلعب البالون مع صاحبي. ومن بعد يقول اوكي ما كانش مشكل نروح. ومن بعد نخرج برا ونشوف mon père il m'a vu برا مع ma copine. من بعد كي ندخل الدار يقول مليح الفوتبال مليح. السلام بخير الحشومه بزاف هذا والله. même pas نقدر معاه والله. صح. Alors, 9e question. Supposons donc réserver vacances dialogue pour l'été, ou le réserver le Barcelone. 2 jours avant ton voyage, سمعت بلي qu'il y a eu une bombe là-bas. طلقت bombe. Est-ce que tu es du genre, tu vas annuler carrément la réservation, le départ, le voyage plutôt, ou là tu te dis que Barcelone كبيرة بزاف وباش تصرى لي تما انايا تحكمني سي بو بروبابل، ولا ما تفكرش كاع تلغي الرحله تا رايح بومبا وما حتى حاجه تا بابا؟ نو امبوسيبل نروح ولا ما نروحش، نانولي كاع ديريكت والله. بزاف لي ريسك سي دونجرو، انا ما نحبش كي نروح dans un pays toujours نسقسي واش كاين هي والله لازم obligé. T'as grandi en France, mais même en France, ça a eu des attentats récemment. Donc, est-ce que tu dois t'accommoder à cette vie quand même? Ouais, bien sûr. Il y a des risques partout maintenant, voilà, mais bon, كي كاين risque كبير ما نروحش. Si ما كانش بزاف الريسك نروح نورمال. 10e question te faire. Supposons بليك ماكش تلعب فوتبال ماك داير والو و راك ماكش خدام و on te propose un travail où il y a un peu de risque فيه، زعما comme policier ou là pompier. Est-ce que tu te dis, je préfère rester au chômage que de travailler dans un milieu où il y a à risque, ou là il y a possibilité, ou là tu y vas, tu n'as pas de problème? Bien sûr, même éboueur ou je ramasse les poubelles, normal. Normal. L'essentiel, جيب دراهم. Bien sûr, نجيب له خبز normal. علموا لك الخبز في الجزائر. Bien sûr, مليح بزاف. مطلوع. Oh là là. ما شاء الله. والله. 11e question. Est-ce que, supposons que tu مشي في الطريق وباش تقطع باساج بيتون كان روج، اسكو تقطع جوز نورمال ولا طون زون طون ولا جامي تقطع حتى يولي فار باساج بيتون؟ انا عندي بروبليم مع لي فو روج والفير والله. انا نروح نمشي نورمال نشوف سي كاين ما بالكش بدا تشوف كرارس باك تشوف لي فواتور. نشوف لي فواتور سي كاين سينو لو روج فير. نو جو ريغارد لي فواتور. هذا بروبليم تاعي صح دائما اما لا. Supposons, toujours dans le contexte de la khadam, supposons, on peut la poser même qui te joueur. Supposons que khadam, عندك un CDI, un contrat indéterminé. Fait le khadam, ça tu te sens pas à l'aise, c'est un travail ennuyeux. Est-ce que tu peux laisser tomber le khadam pour aller vers une autre profession? Oui, peut-être on ne te propose pas un CDI, mais qui te correspond mieux. Est-ce que tu es du genre à faire ça? تقدر تروح تخلي هذا السي دي بوغ ولا tu dis peut-être ça dépend ولا non? Peut-être je réfléchis les conditions واش الخير واش le mieux pour moi et ونشوف ça dépend. نروح ما ربما.
Je te propose 3 pays, tu me dis dans quel pays tu aimerais vivre. Hein. L'Italie, l'Inde ou l'Angleterre. L'Angleterre, wallah. Parce que الهم déjà ما كانش problème مع les religions مع نعرف كاين كاع يريسبكتي الاخر والله كاع يريسبكتي. En France, toi qui as grandi en France, en tu France, sens il y a cette والله je me sens pas bien en France والله. Ah ouais? والله il y a du racisme بزاف والله. Pourtant تربيت التم. Pourtant وين نسكن الهم وين نسكن انا سافا باسكو نسكن وين نسكن انا كاين كاع لي زالجيريان. في فرنسا dans le nord-est. C'est pas connu, c'est petit. عطينا الاسم. ماشي بعيد غانس. غانس. نعرفوا غانس كمان. ولكن بزاف لي زالجيريان. يلعب تما عيسى موندي. فوالا. دونك ولا كاين بزاف لي زالجيريان دونك سافا مي في باري و كاين بزاف لي زالجيريان مي شي با كاين توجور ان بروبليم والله ما كنتش مليح اليز والله. ما لانجلتير تساعد. لانجلتير ميم لو مير مانتنون تاع لندن سي ان musulman. Exactement. 15e question. Plutôt 14e question. Est-ce que tu fais des trucs qui peut-être nuisent à ta santé? Supposons, est-ce que tu peux prendre, je sais pas, fumer de la cigarette ou un truc du genre? Est-ce que tu l'as déjà fait quand tu étais petit? Ou là jamais? Ou là, tu es quelqu'un de fumeur même si tu sais que ça peut être néfaste pour ta santé? Non, voilà, jamais. Même quand tu étais petit? Jamais tu as essayé? Même jamais, wallah. Même mon père, bon, à chaque fois je lui dis arrête, mais il حبش يحبس. Mais jamais كيف. Mais normal, c'est كاين غشي كيف كاين normal. Mais أنا من كيف والله. صح. Dernière question. Est-ce que tu es du genre, tu es quelqu'un de, disons, d'assez calme et qui, voilà, disons, fait ses obligations tranquillement, tu es assez calme? Est-ce que tu es quelqu'un, disons, kif, les gens peuvent compter sur toi, ou bien tu es du genre à être assez introverti, tu aimes sortir? Quels sont tes... Ça dépend des périodes, un peu des trois, un peu des trois, mais normal, la confiance t'arrive, mais si une fois tu dépasses les limites, c'est difficile de on la deuxième. D'accord. On arrive au terme de ce test. Est-ce que tu as envie justement de connaître le résultat? Bien sûr. J'espère que je ne suis pas محبون. ما شكيتش تكون محبون. خليه الكمبيوتر يعطي لك الريزلت. أنت لا تحب المغامرات. أنت إنسان متعقل وحذر جدا ويحسب حسابا لكل خطوة قبل أن يخطوها، وهذا شيء يساعدك على الحياة بسلام. لكن يجب أن تتذكر أن الحياة تحوي على كثير من الفرص التي يجب أن تقتنصها، حيث أن تجربة الأشياء الجديدة يكسبك خبرات جديدة في الحياة. لذا جرب أن تفعل أشياء خارجة عن روتينك اليومي.